Hakanım, Tahsin Paşa konuşmuş. Bember Efendi'nin getirdiği istihbarat doğru. Saraya Paris'ten çekildiğini doğruladığımız bir telgraf geldi. Ne istiyorlar? Tahsin Paşa'ya karşılık Ermeni bir anarşistin salıverilmesini. Bu düpedüz densizlik hünkârım. Yani bunların artık gerçek yüzü iyice meydana çıktı. Bunların yaptığı muhalefet falan değil. Bunlar düpedüz anarşi çıkartmak peşindeler. Ferman Hakan'ımızındır. Madem ki takas istiyorlar, siz hazırlıklara başlayınız Ahmet Paşa. Hakan'ım bağışlayın. Lakin bir anarşisti salıvermek devlet için zuldür. Merak etmeyiniz paşa. Bizden alabilecekleri tek bir